Kita ingat kejadian watée Fatimah wafat. Fatimah, aneuk Rasulullah, peurumoh Saidina Ali. Nyang mungkin dia ka tatu'oh, tadeungoe cerita wafeuet Fatimah. Pertama, nyoe sejarah Fatimah wafat. Di saat Hasan ngon Husein mantong ubit-ubit, gohlom jeuet manoe keudroe, payah neuseumanoe lé Fatimah. Jadi, bak saboh saat Fatimah mulai sakét. Karena Saidina Ali ureuëng nyang cukup sibuk deungon peujuangan Islam, mungkin kayém hana i rumoh dan geurelakan suami jak beujuang peujuang agama. Bak saboh saat Fatimah sakét. Seumaken brat sakét, timoh firasat bak Fatimah, gobnyan hana panyang lé umu. Neuteupeue lewat makrifah lam até, neupeuteupeue lé Allah bahwa hana treb umu. Lam sakét nyan neuéh di ateueh tika éh. Hasan ngon Husein duek bak binéh nyang mantong ubit. Neukalon lé ateueh aneuk neuh Hasan nyang mantong ubit. Neukalon ateueh Husein nyang mantong ubit. Timoh peurasaan, lôn hana teumé. Peurayeuk ahai aneuk, mak kamoe bak Allah. Hasan ngon Husein nyang mantong ubit watée nyan. Hai maklumlah aneuk miet, mungken antara muphom ngon hana muphom. Dudoe teuingat Fatimah. Bah, lôn seumanoe keuneuk lheueh. Neumat bak jaroe Hasan ngon Husein deungon tuboh nyang mantong sakét. Neumé umon jak seumanoe. Sira neuseumanoe, neukheun, "Alah aneuk hai, alah aneuk, aneuk teumé, sadoh sampoe rayeuk mak akan neucok lé Allah untuk seulama-lama jih. Nyoe seuneulheueh lôn seumanoe." Maka seumanoe lah. Dudoe lheueh neuseumanoe neupeusôk bajée. Watée nyan langsong neuéh Fatimah ateueh tika éh. Hasan ngon Husein mantong ubit teuduek di ngiréng mak. Seumeuntara ayah Saidina Ali hana di rumoh. Watée teungoh keujadian, sidroe mak keuneuk meuninggai, dua boh aneuk nyang mantong ubit di ngiréng. Jadi batuk Abu Dzar. Neujak neukalon kondisi, teukeujot Abu Dzar neuteupeue aneuk Rasulullah keuneuk woe bak Allah. Peue lôn, peue nyoe keujadian. Singkat cerita, Fatimah neutinggalkan donya nyoe seulama-lama jih. Tinggai dua boh cucoe Rasulullah, yaitu aneuk Fatimah, Hasan ngon Husein nyang mantong ubit. Paneuk tu'ét cerita, lheueh tajhid mé lah keudeh bak kuburan. Watée trok keudeh bak kuburan, watée keuneuk tanong, neukheun lé Abu Dzar, "Hai kubu hai, nyoe zuriet Rasulullah, aneuk Rasulullah, ka teukeubah jasad bak kah hai kubu. Takdir Allah iteubiet suara, boh jawaban, lôn kon teumpat bangga-bangga soe yah. Ukoran inoe kon tanyong supo aneuk, tapi soe nyang na amal, seulamat. Meunyoe hana amal, saban mandum teugantung soe yah aneuk supo." Rupa jih, di saat phon takeubah donya nyoe geuseumiyueb lam kuburan, roh tanyoe u alam barzakh, sangat peunteng amal keubaikan. Watée nyan deuh hana yuem rumoh nyang tari nyang lagak, hana yuem pakaian, hana yuem fasilitas dunia. Nyang meuyuem adalah amal nyang neuteurimong lé Allah.